twongeye gusuhuza abanyarwanda ndetse n'abantu badukurikiranye kuri Dawidi TV. Imana iduhane umugisha. Tugiye gufatanya gusenga iri sengesho. Wowe waba uherereye muri Kigali, wowe waba uherereye ku mwebwe muri mu ntara zigiye zitandukanye zigize igihugu cy'u Rwanda, ndagira ngo dufatanye gusenga, yaba abari hanze, yaba abari mu Rwanda, ndetse Imana iduhane umugisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana iduhane umugisha. Reka dufatanye gusenga. Ni isengesho ngira ngo dusengane, ngira ngo iri sengesho tugiye gusenga hari wagira umugisha, hari nagira umugisha. Twabonye abantu bagiye basenga bagakuramo ubutabazi. Imana ishimwe. Reka dusenga Imana, kandi Imana itugirire neza. Mana yacu, Imana iturebera aho tutareba, Imana ireba kure na hafi. Mana turagushimiye, dutumiye Imana ifite ubutware, twongeye gusenga mu izina rya Yesu. Turaguhendahenze, niko dusenze, dusengeye ibihugu bigiye bitandukanye, dusengeye igihugu cy'u Rwanda mu izina rya Yesu. Jambo ryawe ni rizima, jambo ryawe rirarema, jambo ryawe rirema ibitariho bikabaho, jambo ryawe rirera. Mu izina rya Yesu twabonye abasenze barakugiriye umugisha. Tubona abantu bagiye basenga barabuze urubyaro bakarubona. Tubona abantu bagiye basenga badafite aho kubuka baho kuba. Imana ishimwe. Twagiye tubona abantu bagiye basenga ukabaha amasezerano agasohora. Natwe twongeye kugutumira mu izina rya Yesu. Turasenze yewe nyiringabo Imana. Hari impamvu twibaza impamvu ibintu byacu bidasohora, niko dukubisa hasi imbaraga. Dufashe imigambi y'abazimu, dufashe imigambi y'abadayimoni mu izina rya Yesu. Tando enemora, twemerere cyane. Umvira isengesho, iri sengesho dusenze rireme, iri sengesho dusenze reka rikingure, iri sengesho dusenze riduhuze n'imigisha yacu. Iri sengesho, haleluya. Hari abari kure, hari abari mu Rwanda, hari abari muri bihugu bitandukanye, abari muri Canada, abari muri Amerika, abari muri Kenya, abari mu Burundi. Imana y'amahoro nihimbazwe. Abari Belgique, abo bose twongeye gusenga. Abari mu Bubiligi, haleluya, haleluya, haleluya. Twemerere cyane. Imana ishimwe. Nsengeye urubyiruko, nsengeye abagabo, nsengeye abasore n'abakobwa, nsengeye abamama mu izina rya Yesu. Nta kindi twakora nuduhuze n'umugisha wacu. Haleluya, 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 haleluya. Mu izina rya Yesu. Lele shato pefore sansenemora. Twemerere cyane, niko dusengeye. Halala sienemora. Twemerere wumve gusenga. Dusengeye abari mu bitaro bitandukanye, dusengeye abaryamye muri sehashika, dusengeye abafite za bomboni, abafite abari muri bomboni, abo turabasengeye. Twongeye gusengera abamaze imyaka baryamye mu mago, abo badakira mu izina rya Yesu. Iri sengesho dusenze reka rireme. Haleluya. Abamaze iminsi bari mu buzima bubi, bamaze iminsi bari mu bukode, badafite icyerekezo, abo ubukwe bwagiye bupfa, mu izina rya Yesu turasenze. Reka uduhuze n'umugisha, duhuze n'umugisha nyiringabo. Haleluya. Niko twongeye gusenga. Halala sito pefo resanse. Nutwemerere cyane. Twumva imirindi y'ubutabazi, mirindi halasanse nemora. Nta kindi twakora nuduhuze n'umugisha mu izina rya Yesu. Dushaka yuko tugirira neza. Reka gira ibihinduka, reka gira ibyo usenya, reka gira ibyo urema mu izina rya Yesu. Reka abantu batagiye, reka byanze byemere mu izina rya Yesu. Abarwaye indwara zidakira, abarwaye ibifu, abarwaye imigongo, abarwaye amaguru, abarwaye lala we eneto peshango lala sika. Mana y'amahoro, abafite imiryango yabuze, ababuze ababo, abo turabasengeye. Abarigarijwe imigisha, abo nubagarukeho mu izina rya Yesu. Jambo ryawe rirera,
Mana natwe twongeye kugutumira kugira ngo utugirire ibambe, umva kutugirira neza, yewe byiringiro bizima, mwari mu ntambara. Haya sita shando elemora, turatsenze kugira ngo ineza yawe itubonekeho mu izina rya Yesu. Haya weza, durasenze, dusengeye ababuze urubyaro, dusengeye abari mu manza zitandukanye, dusengeye abari gushaka kwamburwa ibyabo, dusengeye ababuze icyerekezo. Ni wowe ufite icyerekezo, ni wowe ufite uburyo, ni wowe ufite ubuzima. Abubatse bamaze imyaka guhera ku mwaka umwe kugera ku myaka 5, ufata kuri 15 kugera kuri 20, kugera kuri Mana we, aba bose turabasengeye mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Abo batwariye ubuzima tubugarujira isengesho mu izina rya Yesu. Abacuruza bahomba, abafite Imana y'amahoro, abafite ibintu byaheze muri majerwa, halabine netrayi, turasenze mu izina rya Yesu. Ababuze uburyo bwo kujya kubigomboza, abo nyiringabo Imana tubasengeye, duhagaze mu mwuka mu izina rya Yesu. Niko dusengeye abari mu bihugu byo hanze, abadafite akazi, abubaha akazi, ababuze urubyaro, abubaha urubyaro, bamaze imyaka myinshi abo ngabo turemesheje ubukwe bw'umugisha, turemesheje akazi k'umugisha mu izina rya Yesu. Niko dusenze. Hari abanyarwanda, abo ngabo nabo turabasengeye mu izina rya Yesu. Twemerere cyane gusenga kwacu kugira umumaro, gusenga kwacu gusenga ibihome, gusenga kwacu kuri turi ibihome, gusenga kwacu kuduhuza n'umugisha mu izina ryawe Kristo. Mana y'amahoro, umva gusenga, umva gusenga, umva gusenga, umva gusenga nyiringabo. Hayiwe, abamaze imyaka myinshi bikubita imbere yawe ngo hari wabarengera, abo turasenze, duhagaze mu kwizera. Duhagaze mu kwizera, turemesheje ingo zitariwo, turemesheje abadafite ubuzima, turemesheje ubuzima, duhagaze mu mwuka. Niko dusengeye igihugu cy'u Rwanda kugira ngo igihugu cyacu ugume kugitindaho, mwami w'abami. Niko dusengeye abaryamye ahantu hagiye hatandukanye, ababuriwe ibisubizo, abananiwe kwa muganga, abo nubagirire neza. Haleluya. Iri sengesho nirireme, iri sengesho rireme ubuzima. Abamasambu yaracitse uyagarure, abinka zari zicitse uzigarure mu izina rya Yesu. Abafite abana bafite ibibazo byo mu mitwe, abo turabasengeye mu izina rya Yesu. Ababuriwe irengero, uri Imana ifite uburyo, uri Imana ishoboye byose, turasenze. Ababuze inzira mu izina ryawe Kristo, nunyemerere. Ababyeyi byanze, dusengeye ingo ziriho muri iyi minsi, abari kubaka zisenyuka zirima mu izina rya Yesu. Twongeye gusenga, turemesheje inzira zitabonetse muri uyu mwaka, turaziremesheje muri uriya. Inzira zitariho tuziremesheje muri aya mezi abiri ari imbere. Inzira zitahari turasenze. Ufite amafaranga, ufite uburyo nyiringabo, uri Imana ibasha gukura abantu mu bukode, uri Imana ibasha guha abantu bakagira gakondo, uri Imana ibasha kuvana abantu mu buzima bubi mu izina rya Yesu. Turasenze abari muri gereza nyiringabo, abarimo barengana, abo turasenze. Iri sengesho nirigereyo, iri sengesho rikingurira imbohe, rereta enemora. Turasenze ababuze uburyo, nutwemerere cyane, umva gusenga mu izina rya Yesu. Turasenze ababuze ibitotsi, barara badasinziye, abo turabasengeye mu izina rya Yesu. Turasenze, turemesheje ibitariho. Nyemerera Uwiteka, mfatanije gusenga n'abarwariye mu bitaro, mfatanije gusenga n'abagiye kurira indege bajya mu bihugu byo hanze, mfatanije gusenga n'ababuze uburyo mu izina rya Yesu. Abafite amahirwe agenda bacika, abafite akazi kakarangira batagakoze, aba turabasengeye. Haleluya, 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 haleluya. Imana ishimwe. Nunyemerere cyane
n'abafite amadiporome atarimo gukora, aya mwami w'abami turasenze uyahesha akazi, uyahesha uburyo. Reka wongere wumve, Imana ishimwe, ni muri iri shamba, ni kuri uyu musozi, niko dusenze. Amina cyane. Twongeye gusenga mwami w'abami, haleluya. Niko dusengeye abasirikare bari mu niko dusengeye yaba abasirikare, yaba abapolisi, yaba inzego zigiye zitandukanye, guhera ku isibo y'umuguhera mu isibo kugera ku rwego rwo hejuru. Turasenze kugira ngo abayobozi ubahagarareho, ubagirire neza, ujye ubagenda imbere, hataringaniye ujye uharinganiza. Dusengeye igihugu cyose muri rusange. Haya sikaye drayi, twemerere cyane. Niko duhamagaye Imana, Imana ifite ubutware, Imana ifite ubushobozi, Imana ireba iterekwa mu izina rya Yesu. Niko twongeye kugutumira, twagiye tukubona mu bihe bitandukanye, tugenda tukubona. Haleluya, nutugirire neza. Turasenze, reka tuzumve abantu bavuga bati twarasenze tubona Imana. Turasenze, reka tuzumva abantu bavuga bati hari uburyo twasenze, tumaje gusenga tubona utugirira neza. Niko tuguhamagaye, Imana ishimwe. Bana natwe muri byose kandi gume kutugirira neza. Mwuka w'Imana tubera umuyobozi, Imana nyiri ijuru n'isi, Imana ituye hagati y'imirabyo n'inkuba, Imana ituye hagati y'imisozi, Imana ituye hagati, haleluya, Imana ituye ahirengeye, Imana igera ikuzimu igakinga, Imana yeri kuzima igakingurira bera. Natwe turagutumiye kugira ngo uzutugirire neza. Bana natwe muri iri sengesho, kandi iri sengesho rikorere kwiyubahisha, kandi iri sengesho rigere kuri buri muntu wese. Niko dusengeye abajya barwara ibibyimba byo mu nda mu izina rya Yesu. Turasenze mu izina rya Yesu. Bagiye mu bitaro bakababuramo indwara, abo turabasengeye. Mana y'amahoro, umva gusenga kwacu. Uhereye none nutugirire neza, uhereye none tugaruje ibyacu byanyazwe, tugaruje ibyacu bitariho, reka byongere biboneke mu izina rya Yesu. Mwami w'abami bagiye bahomba ibyabo, reka wongere ubagirire neza, wongere ubagarukeho. Turagushimiye bana natwe muri byose, kandi wumve gusenga kwacu. Uhereye none iri sengesho, reka twumve tuguwe neza. Urakoze, urakarama, ni mu izina rya Yesu. Amen, amen. Amahoro y'Imana abane namwe. Murakoze cyane.